See, if you wan sabi how computer dey chop instruction, how memory dey work, or you wan dey relevant for anything like OS dev, game engine development, cyber security, or even AI back end, make I break am down for you, make I tell you wetin you suppose do. For the first 2 months, that's month 1 and month 2, you need to learn C first. You go start with C. Na here you go learn how computer take dey think. Pointers go show you how memory take dey waka. You go dey build CLI tools like calculator, to-do list, or small system utility like ls. Na this level sef dem dey use build Linux kernel sef. Then month 3 to 5, C++. After that C level, na C++ go give you power. Object-oriented programming go enter. You go dey use vectors, map, smart pointers to dey build small small apps wey be like banking system or even file encryption apps. Na wetin big boys like game developers and fintech guys dey use. Then month 6, that's in the sixth month, na assembly language. This one na optional. This one na for the guys wey get mind. If you wan know wetin your C code dey turn into for processor, na assembly you go jam. Na here reverse engineering, exploit dev, and malware analysis dey happen. You go dey see registers, even system calls. Na this level you go even understand how hackers take dey think. If you sabi C, C++, and even small assembly, guy, you go relevant for this tech world for decades. As in, no be joke, you go relevant well well. Whether na cyber security o, system dev o, game engine o, or deep tech like all those AI backend, the real AI, no be say we dey call AI endpoints. No, like na una dey develop am. Your skills go dey very hard to replace. In fact, I don dey reason now sef say, ah, all this backend, backend, we just dey do this one, dey do that one. Why person sef no go sabi work like people wey dey build programming language, like people wey dey build hardware from scratch? You know that kind thing. No be everybody go dey drag front end. All those ones now don dey be like beginner work. So no dull. Start with C, upgrade to C++, then touch assembly. In this case, learn system, no be just syntax. If you wan make I give you roadmap, drop "code like pro" for comment section. I go answer you.